Gayatu karanlık bir oyunun peşindedir. Bizans'ın içine çöreklenmiş kirli bir yapıyla ittifak halinde. Bu meşhum teşkilatın adı Margaret Keşişleri. Yannis'le Sofya melanetini başımıza saranlar da bu teşkilattır. Gayatu, bu teşkilat kanalıyla kendiyle iş tutan gizli bir ismi Bizans tahtına oturtmak ister. Bu ismi öğrenip uçta olası bir Türk katliamına karşılık yapılacak tek şey toplandıklarında onlara baskın vermektir. Buyruk veresin beyim. Pusatlarımızla hepsini doğrayalım. Bundan ne şüphe Onur kardeş. Lakin siz gelmeyeceksiniz. Ben gideceğim. Beyim, seni böylesi tehlikeli bir vazifede yalnız koymayız. Emir demiri keser Boran kardeş. Gelmeyeceksiniz dedim. Sen ağabeyimin yanına obaya gideceksin. Sen de Kongar'la ilgileneceksin. Hem yalnız olduğumu da kim söyledi? Bu mühim vazifede benim de bir yoldaşım olacaktır. Hele beyim. Sana yarın ne gidecek yiğit kim olur? Ömrünü töresine vermiş büyük bir cengaver. Hem de bu keşişlerin içine sığacak kadar büyük biri. Kainatta her şeyin bir vazifesi vardır. Şimşek çakar, gök gürüller, su akar. Türk anası da yiğit doğurur. Eyvallah Onur kardeş. Lakin bu yiğidin varlığını Gayatu öğrenmiştir. Endişem o ki canı da büyük oyunu da tehlikededir. Benim vazifem Gayatu'nun gönderdiği komutan Böke'ye engel olmak. Böke keşişlerin içine sızan bu yiğidi ifşa etmek için gelir. Keşiş Dağı yakınlarındaki Kara Vadi derler. Burada buluşacaklar. Keşiş Dağı. İşte buradadır beyim. Lakin dikkat edesin. Bizim toprağımız değildir. Sen tasa etmeyesin Onur kardeş. Bizim yiğitlerimiz kurt. Bastığımız yerler yurt olur. Hem göreceksiniz. Gün gelecek. Bu topraklara hilalin parıltısı yayılacak. İnşallah beyim. İnşallah.